Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Þessi leikur er langt frá því að vera búið. Heldur betur. Á hellingur eftir að gera seldi ég. Hér er Karl Friðleifur með sendingun á fjær. Helgi Guðjónsson, þetta er markið! Nú erum við heldur betur að fá leikmaður. Herri, það er bara sjálfsmark. Það er Aron Jó. Aron Jóhannsson setur boltan hér í eigin mark. Víkingur 1, Valur 2. Jafnt í liðum og... Það er eftir. Einsmarksmunur Valsmannar. Já, Daniel Dejan Djuric. Daniel Messi. Sendingur á Tarik! Jafna! Tarik Ibrahimovic! Að jafna metið fyrir Víking! Heldur betur að snúast hér við! Tarik sem skoraði sjálfsmarki fyrir áleik! Að fara heldur betur uppreist að í roli! Heldur betur og geggjaður skalli hjá hún. Þetta er það sem við vorum að taka. Valsarnir eru bara... Þeir fóru að hæla. Þeir eru að brotna. Þeir eru að hrættir. Markið var gegn. Frábær fyrirgjöf. Já, Daniel Dejan og hann tekur. Hlaupið úr djúpinu, Tarik Ibrahimovic. Stingur sér hérna fram fyrir. Það er engin sem eldir hann. Gylfi reynir það. En er alltaf á eftir honum og Tarik flugskattar hann bara. Víkingur 2, Valur 2. Og hellingur eftir að leiknum. Víkingsmegin Hann er hérna fram, Daniel Dejan tekur hann hérna á kassan, pikkur hann síðan tilbaka en þetta er beint á Gísla Lagsdal. Gísli Lagsdal Góð tækling og Tarik. Já, Tarik hún eru mjög öflur í þessum leik. Þá er það Valdimar. Valdimar keirir hér af stað, sjáir hraðan á Valdimar, skólundurinn er að elta hann, Valdimar er ennþá með hann hérna, Valdimar kemur hann á hægri völdin, Valdimar setur hann hérna síðan út til hægri og hér kemur sendingin fyrir markið. Sýnir bara styrkleika Víkings. Stórkostlega sókn á Víkingum. Arkitektur Valdimar og Ingimundarson. Það var Ari Sigurbólfsson sem að batta endan út í þetta. Og fullkomnar endurkomu Íslands og byggameistaruna. Þetta er stórkostlega endurkoma. Þvílíkt og annað eins. Og Valdimar fær að hlaupa með boltan upp alla völlin. Víkingar, heldur betur ekki. Nýttu sér síðan, þegar Valsmenn mistu manna, vellir. Nýttu það strax. Frábær sókn í alla staði. Geggjusókn. Og það sem meira er algjörlega verðskulda. Já. Algjörlega verðskulda. Sammála því. Það verður ekki annað sagt. Víkingur 3, Valur 2. Víkingar verjast þessu innkast. Hér flautar Sigurður Hjörtur Þrastason til leikslokar. Valsmenn á ekki að taka innkastið. Víkingur vinnur. Frábæran 3-2 sigur. Hér í Víkinni. Eftir að hafa lagt 2-0 undir verið manni færri. En síðan mistu Valsmenn, Hólmar Örn Eyjólfsson að velli með beint rautt spjald og þá hófst endurkoman heldur betur og Víkingar fagna hér vel og innilega loka staðan í Víkinni. Víkingur 3, Valur 2. Svo skulum heyra hvað Sölvi hefur að segja eftir hennar leik.
klár. Sölvi, hvað þetta að segja eftir svona leik? Það er hellingur hægt að segja eftir svona leik. Þvílík frammistaða hjá mínu liði okkar Víkingum. Það var rosaleg. Byrjaði leikinn af fullum krafti. Fengum rauðaspjaldið tiltölulega snemma í leiknum en sko hvernig leikmenn brugðust við bara ég á ekki til orð það. Bara krafturinn sem þau höfðu. Jú, við fengum á okkur tvö mörk með frekar skömmu millibili þarna, fengum mark strax í andliti eftir við lendum mann undir. Mér fannst við aldrei bogna við það. Við bara héldum áfram að halda boltanum og spila, við vorum aggressífir í návíunum og ef eitthvað var þá fannst mér við bara að vera betri í fyrri hálfleiknum þrátt fyrir að menni færri og 2-0 lundum. Við töluðum það í hálfleik að við skildum bara hafa trú á verkefninu, trú á að koma tilbaka. Það ekkert auðvelt að selja mönnum það einu manni undir og 2-0 undir að við getum komið tilbaka en strákarna höfðu svo sannarlega að trúa á verkefninu allalegi gegn og þú fannst það bara einhvern veginn eftir fyrirhálfleikana við vorum með það voru tækifæri þarna og hjálpaði til að síðan að þeir mistu mann út og þá gengum við bara á lagið og gengum frá þessu leik bara þvílík frammistaða hjá strákarna. Það ekki að sjá á þessu liða þessi nýlendir frá Andorra og búin að spila einhverja 1000 leiki á síðustu dögum? Nei, bara enga veginn og þetta bara karakterin í þessu liði, viljinn til þess að vinna leiki, hann bara, ég hef aldrei séð þetta áður. Ég hef verið á mínu ferli sjálfur sem fótboltamanni löngu ferli að ég bara aldrei séð svona mikinn karakter og vilja til þess að vinna leiki og þeir einhvern veginn hafa alltaf trú á verkefninu og aldrei tilbúin að gefast upp. Svona frammistaða og svona hvernig þetta endar allt saman, þetta lítur að gefa ykkur svolítið mikið eftir svona frekar þunga mánuði þó úrslitin hafi getið verið slæm. Já, klálega, ég meina að þú veist, þetta gefur líka okkur bara, þú veist, þó við höfum alltaf haft trú á leikjanum að þú veist að þetta kennir okkur það að leikurinn aldrei búinn fyrir en að dómarinn flautar í flautuna og það verður bara, þetta gefur líka okkur það, við förum inn í landsleikjafríið bara með gott bræði í munnunum og við líka benda á bara stuðningurinn sem við vorum með hérna í stúkunni, hann var alveg geggjaður og þetta gefur okkur svo mikið að hafa svona stuð, hérna, fólk á baku okkur að við finnum það þegar við skorum 2-1, sko, þá kviknar í stúkunni og leikmennir finna, ég hef sjálfur verið í þessu stuð, leið og far stuðningin á baku, það gefur ekstra 10-15% til þess að keyra þetta í gegn og þetta bara liðsheld, Víkings liðsheld sem á skópina segir í dag. Tarik, what can you say after this end of the game? Oh, amazing, like, could you write it better? Could you, like, down 2-0, 10 versus 11, turned around 3-2, like, against Valur, fighting for the league, like, amazing. What did Selvi tell you in the locker room at halftime? Just to believe, have faith, like, even in first half when we got the red card, we were better than them. Like we had chances, we could have scored. So everybody was believing and we saw it. We kept believing until then and we scored 3 goals. Your performance today, own goal and a goal. What went through your mind after the own goal? Just shake it off. Like it was unlucky. Victor touched it a little bit and then it was just bad for me to score the own goal. But I think I started the game really good, so I had confidence and after we were playing so good first half, I knew we'll get something from the game. A roller coaster for you emotionally when you score the second goal. How was the feeling there? Amazing, amazing. Like, I felt like I owed one a little bit, but on the other hand, like, yeah, it happens on goal, but first goal for Viking good and in such an important game, I'm just so happy. A few weeks since you came here, you played a lot of games though, yeah. But how is it playing in this kind of atmosphere? I love this. This is what I live for. This is why I play football. I love the big games where it tickles a little bit and you have butterflies in the stomach. I love this. I enjoy the stage. 6 games after in the league, what can we see from Víkingur? Win every game. We want to win every game. We want to go for the title, go for the cup. We want to win everything.